Mimovha leyi a yi kongome eGiyani nimixo a yi boheka ku cinca ndlela loko yi fika laha va nhlangano wa mathekisi ya le Mankweng va yimise mathekisi ya vona exikarhi ka gondzo ya longoloka ku ringana kolomu ka mpfhuka wa tikhilomitara timbirhi ya kongome eMall of the North. Vakhandziyi va sale va hlangahlangene naswona van'wani va hlwela ku fika emintirhweni. Va mathekisi le Mankweng va ri va boheke ku kombisa ku vilela hi ndlela leyi hi ku minkanerisano a yi tswali mihandzu. This thing it's been happening for years, so rena ga gane jwale a re sana gotlelelo because ke gale re ya transport re gopela di permit gore re ba botsisa le gore ka kwa se se go se khumane wa permit ya go ya Mall of the North go di mo ga tsela ya rena re le Mankweng Taxi Association. So re bone re ga kantšha good because ona le di colleague tsa rena tse di tlhokofetseng ka mo colleague tsa rena ke di gole bangwe re bolela le gane jwale so be ke ya go feta ba go betse ba go batsa ke di members tsa Seshego Taxi Association. So we are worried gore this thing it will end up happening. That's why today le bona re tswaletse tsela hii. Ndzawulo ya vutleketli laha Limpopo va ri va le ku hlanganiseni ka minhlangano leyi havumbirhi ku tiyisisa leswaku va tirhisana. Xiyimo lexi nga kona ka gondzo ra R81 xa ku pfariwa ka rona hi van'wamathekisi va le Mankweng i mhaka leyi karataka swinene hi ku i gondzo leri nga na migingiriko swinene ku pfariwe timolo to tala vana va ku ya mintirhweni ikhonomi ya province yi le ku safareni mara lexi hi nga xi vulaka i ku hi kote ku vulavurisana na vona swiphiqo leswi va nga na swona tanihi Mankweng na Seshego ha swi tiva so hi ri ehandle ka ku pfariwa gondzo va ku tiva leti ofisini ta hina a va ti nhlangano wa mathekisi hi le Seshego a va kumekanga ku angula. Kasi hala tlhelo maphorisa va vula leswaku ku na phorisa leri nga hlaseriwa ri vavisiwa laha ku nga pfuriwa nandzu wo mbehetela tlhandla kambirhi ku pfuriwe milandzu yo hlaya yo onha nhundzu mayelana na ku hisiwa ka titaxi leti xikan'we na movha ya maphorisa. Epimani Balo wa mahungu ya SABC ePolokwane.